Nama berita kita bala peninga betemu begulai baru kitai ba ruai channel Panggau Libau TV. Lebih seminggu asai ko aku kitai udah enda betunga udah enda begulai udah enda ninga ensera. Laban bansi kitai hari nya bendar amai kitai eii nadai ngetu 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 hahaha. Asal iya malam pukul lapan kitai sigi bisi ensera. Nyadi seraya kena ku belelak enda lama ngarang aaa nembu nembu utai ke bedau ngerekod edit meri masa mimit aaa tu iya udah tembu baru aku ngemansutka kitai siti siti lubah lubah kitai enda berumban kitai ba iya nemu lari meruan bisi. Nyadi. Aku besampi kita gerai magang senang lantang bulih rezeki ke manah rezeki ke besai au pengerai penyamai nya ke penting nombor satu enti enda gerai baka ni kitai ka ngiga rezeki betul. Jaga pengerai kelebih lebih agi kita ke tuai anang tu mansal diri gawa pama umur ba sesai ngetu anang nunda orang ke biak sigi baka ti orang ke biak agi tegar au uhh. Ke sekali tu, aku mai kitai mending ke siti jerita. Jerita iya ke dikunsi ake kitai ke benama ake Sengalang Burung. Au. Ake Sengalang Burung iya bisi bekunsi enggau kitai siti jerita. Lagi kita ninga nama jerita kunsi ke iya tau uhh duduk jenuh engka ta cerita kitai tu panjai lagi sedia kopi kita engku udah. Sekali da agi ku meri terima kasih ngagai kita ke seruran nganti cerita pansut ba ruai channel Panggau Libau TV kita ke seruran segulai sejalai enggau Panggau Libau TV tetap setia tan 16 enggau Panggau Libau TV. Nyadi, malam nya tembu ke belian bebunuh. Bebunuh buyu. Dia anak dara tuai rumah seligi pan alu pulai baka selama. Nyau nadai mawa agi, nadai utai ngachau agi, nadai utai ngerau baka ke udah udah. Nyadi anak dara tuai rumah seligi nya ke benama Menchi. Menchi tu kelia iya bisi digaga ka apai iya seligi jejuluk au ke bejuluk Kumang Menchi pandai mali diri sekali iya ngengang nyadi kenyalang lai menari. Dayang sambai dara lupai pandai dichunggai tunjuk jari. Ke nya ngiang. Menchi dara bajik iya tadi. Udah empat bulan iya tu ditunang Buyu Nyumbuh. Malam nya Buyu Nyumbuh ke nunang Menchi pan udah mega mati dibunuh ini Manang Pulu Senggang. Tumu pagi dia dikendawang seduai Rukam. Tumu ga berangkat nganjung ini Manang pulai ke menua iya kin au. Dili din chukup jauh. Sehari bekayuh mansang, sehari bekayuh pulai. Seduai ke nganjung ini manang pulu senggang laban menua ke bangat jauh dewai. Bekayuh nya meh karap orang kelia. Malam nya Kenawang seduai Rukam bemalam ga ba rumah ini manang pulu senggang. Nyadi diatu kitai ngelengka ke Kendawang seduai Rukam ke bemalam ba rumah ini manang Pulu Senggang. Aku mai kitai nyau ngenang sida serumah ke tinggal ba menua sida Teluk Langit din. Malam nya kira dini hari dalam pia ti baka jam kitai kemaya hari diatu nyau iya udah pukul dua ka pukul tiga pagi pia meh. Au. Benung orang tinduk jenak nadai nemu tai nadai engkeretik agi. Dia ditenak mukai-mukai ko jerita wai. Rumah panjai sida tuai rumah seligi ke pemanjai 70 pintu nya. Pan alu ditiki munsuh. Ari setak ili nyin sigi udah mau api makai atap kajang rumah sida iya. Dinga ka munyi panjung munsuh. Nyu rauh-rauh deka nyerang ngalah ke rumah sida tuai rumah Seligi. Maya nya munsuh sigi udah ngemenuh ke ruai dia alu numpu semua pintu ruai nya dia. Alu tekala nya mega sida tama ke bilik alu munuh semua orang ke bisi ba bilik dia. Ba bilik ba sadau enda ngira nya indu tauka laki enda ngira nya mega tuai sekali ke nya biak tauka anak mit. Semua sigi dipumpung memagang au alu dibunuh. Ba tengah laman munsuh nang sigi udah penuh. Ba ruai munsuh mega udah penuh. Sida tuai rumah seligi ke lelaki au angkat ngelaban bepantap ngetan ke rumah ngetan ke rayat. Tang sida iya alah ko jerita laban tubuh munsuh ke datai chukup mayuh. Munsuh munuh sida serumah lalu semua reta tengkira sida di bilik dalam rumah nya lalu dambi sida munsuh memagang. Mati meh kenu semua sida serumah nya wai. Rumah sida iya mega angus tunu munsuh pagi nya. Nyadi tuai rumah seligi enda dibunuh. Iya ditanchang munsuh jari kaki tubuh iya. Lalu disan munsuh bai sida ke tengah laman ke iya. Nunga tuai raja munsuh nya tadi. Pia mega anak dara tuai rumah Seligi pan enda digalau ke munsuh, dibunuh munsuh, pumpung munsuh pala. Maya nya rumah sida tuai rumah Seligi ba Teluk Langit dia ke sepemanjai 70 pintu nepan ambis empa api. Nama deh utai ke tinggal semina tunggul ke tiang rumah aja ke berasap dia. Pengudah tuai rumah seligi dengkah ke ba tuai Raja Kayau ke duduk tengah laman dia tadi nya baru tuai Raja Kayau nya bejaku iya. Nya unggal aku seligi tu aku udah datai bebalas ke pemati niang menyadi aku ke udah dibunuh ti suba lebuh ke kita ngayau ngalah ke menua din ili tasik selatan ke alai menyadi aku bebini nguai kin. Lalu tu pala iya udah dambi aku baru ke tanda kena aku bebalas ke pemati menyadi aku. Pia mega, pala nuan pan deka dibai aku pulai ngagai menua aku kin ba menua bias panas din. Ambi ke bisi dikena aku nambah kantu pala ba bengkung ke meruan digantung ba ruai aku din. Nyadi, sebedau aku mumpung pala nuan unggal seligi. Bisi nama-nama utai ka dipadah ke di kepenudi sekali sebedau di mati. Pia ketuai kayau sida nya madah ke diri empu datai ari menua bias panas nya bejaku enggau Saligi iya ke udah tanchang sida nya tadi. Dia metu udah tuai lelakak gali dia enda ulih engkebut agi. Nyadi tuai kayau ke datai ari menua bias panas nya ke benama Rebuam. Rebuam tu chukup jai ko jerita. Nadai orang enda ngenyai Rebuam tu. Nadai nemu kasih ke orang. Au. Pama asal iya munsuh sigi dibunuh nadai galau-galau. Ba iya enti rayat iya enda kempang munuh munsuh biar rayat iya dibunuh iya. Ka iya anak mit ke baru ada ke nemu ngerayap bedau tumbuh ngeli ti sida iya ngayau bunuh Rebuam tu tadi. Sida serumah nadai siku berani ke iya takut ke iya magang-magang. Udah nya baru Seligi tu bejaku. Aku bejanji enggau semua rayat aku ke udah mati dibunuh di Rebuam. Atas nama bini anak enggau Petara aku. Atas nama ba menua tanah aku ditu ba Teluk Langit tu, aku deka bebalas ke pemati kami semua ditu. Taja aku mati, tang. Dendam aku tetap enda padam rebuam. Aku bedanji. Aku deka bebalas ke pemati bala rayat aku rebuam. Pia ku tuai rumah Seligi wai. Peda Seligi pan lalu telentang ba ke belakang kin tumpu rebuam nya tadi. Udah ke udah nya tadi rebuam pan lalu bejaku baru. Au meh Seligi, aku ka meda ni pengamat jaku nuan nya. Ni pemerani nuan datai ke menua aku kin lalu munuh aku. Dik nemu dini menua aku. Aku deka nganti dik datai kin. Sebarang maya aja Seligi aku nganti. Baik aja ni pemayuh rayat dik ngagai aku kin. Ti diagi bisi rayat ke idup. Tang ketemu aku. Rayat di udah mati memagang. Buka tanchang iya nya awak ke iya idup. Aku ka meda ni pemerani iya ngamat ke janji iya enggau aku. Ke sekali tu aku ngelepas ke di serigi. Ingat aku nganti di ba menua aku din. Barang maya aja di datai. Aku deka nyambut di enggau ilang aku. Hahaha. Seligi seligi. Pia ku Rebuam nya wai pejaku. Bala pedia pan lalu muka tanchang tubuh Seligi nya tadi. Udah nya Seligi pan lalu dinsah orang betengah laman dia. Oh nyu setengah mati tudah tuai dinsah bala Rebuam nya tadi. Nyu luput tudah tuai nyu bakal kiba kanan. Pengudah seligi ke luput nya tadi, dia bala munsuh pan nyau ga mulai kediri ari menua sida iya ba dia. Peda enda lama udah nya, hari pan lalu pagi. Asap agi rerembun agi bisi ba bara. Mata panas baru ka ngangat ke dunya. Embun ke tepanggai ba daun, bedaun tu luluh endar kena pengangat panchar mata panas. Peda enda lama udah nya, perau ke nawang seduai rukam pan lalu nuntung ga ba penai. Perau sida serumah mayuh udah nadai agi laban dikena bala munsuh nyimpan naruh barang tauka reta ke udah sida iya ngerampas ari rumah panjai seligi taban sida iya pulai. Nyadi bala munsuh sigi nadai bepansa enggau perau ke nawang seduai rukam ku jerita laban kena sama pati ai. Laban ba ili din ai sungai sida bepati dua. Nyadi pati siti muak ke kiba lalu siti muak ke kanan. Muak tunga ke kiba nuju menua sida munsuh din ba bias panas din ke betuai ke rebuam. Nyadi tunga ke kanan nya ke nuju menua sida ini mandang Pulu Senggang. Nya kebuah sida tu tadi nadai bepansa sebelah rantau jalai. Sereta kendawang seduai rukam datai ba pendai dia. Amat tak asai ke runtuh jantung ba dada seduai iya. Asai ke enda pechaya meda rumah panjai sida iya tak udah angus diempa api. Semina tinggal tunggul tiang aja ke agi berasap diempa api. Tak kemari tak suman baka selama agi regah-regah bediri. Tang ke sekali tu tak retung. Seduai pan lalu bela engkechit ari perau lalu berumban-rumban mansang kin. Sereta duai datai betengah laman. Dia seduai meda. Tuai rumah sida iya seligi nyu leka-leka gali sambil tubuh iya nyu biru maram chelum kiba kanan bedarah idung mata mulut sema ku jaku. Lalu jari iya mua ari sepiak kanan pan petah. Tulang lengan pansut nembus ke kulit iya nyu chechukak. Tuai rumah seligi maya nya agi setengah luput setengah ngeleda tang semuti kena mati. Dinsah bala rebuam tadi. Kena wang lalu mai rukam nanggung tuai rumah seligi ngagai perau kin. Udah nya seduai pan lalu beguai-guai berumban-rumban bekayuh undur kili kin baru napat ke rumah ini manang Pulu Senggang. Sereta seduai datai ba rumah ini Manang Pulu Senggang. Dia ini Manang pan alu ngintu ngidup ke tuai rumah Seligi. Aaa sehari manah takah udah nya. Dia deh baru tuai rumah Seligi ngeleda ari iya ke luput nya tadi. Sereta iya udah ngeleda lalu dapat mega angkat duduk. Dia baru tuai rumah Seligi nusi ke semua nama penusah ke udah nuntung nyadi ba rumah panjai sida iya ba Teluk Langit din sekumbang Kendawang seduai Rukam ke nganjung ini manang pulai empai lama. Dia tuai rumah Seligi iya lalu bejaku enggau Kendawang seduai Rukam madah ngasuh Kendawang enggau Rukam tu enda tau enda bebalas ke pengawa ti udah digaga tuai kayau ke benama Rebuam ari menua Bias Panas din. Ngasuh seduai iya kin ngambi mai pala Rebuam pulai. Kendawang seduai Rukam nadai jaku bantah. Ati seduai iya sama bela pedis. Ninga rita menua sida iya kayau munsuh ari menua Bias Panas din jauh. Ati seduai iya sigi ka bebalas nadai ngira utai bukai. Lalu seduai enda tau enda ngamatka jaku janji tuai rumah sida iya ti udah bejanji enggau tuai kayau berebuam. Deka datai bebalas. Nya danji mesti enda tau enda dikamatka uhh tuai rumah seligi. Nya kebuah iya nganjung Kendawang enggau Rukam bebalas. Maya nya seduai semina ngarap kilang ke tangkin ba punggung aja. Laban lebuh maya seduai ke nganjung ini manang sehari nya, Ilang sigi dibai meto tinggal dikena bejaga diri sebelah rantau jalai menya. Sebedau seduai mupuk dia dini manang Pulu Senggang ngunsut seduai enggau mayuh macham pengaruh. Pia mega pengaruh bisa taring babi dibasu iya ba ai. Besi kuning mega dibasu ini manang ke ba ai lalu ngasuh Kendawang seduai Rukam ngunsut tubuh diri ngena ai pengebal nya tadi, ai pengampur. Pia mega batu ratai pemandak jalai pan bisi diunsut betis seduai enggau batu ati uduk asuh tusu seduai awak seduai enda jampat lapar enda aus lalu enda mega lemi tulang. Engka ke sebulan nibuh makai agi meh seduai kering tulang nya kitai ga meda ukui duai nakal enda makai baka nya nya. Engka bun sigi ne tau tinggal di unsut nangi ke bisi antu jai sebelah rantau jalai ngemba nundi ngachau seduai nesat ke seduai iya ngagai ke seduai enda datai ba alai ti ka tuju. Udah ke tembu diadu kini manang pulu senggang seduai pan lalu bela nurun bekayuh napat. Ke menua bias panas kin. Ko jerita bala peninga. Enti bekayuh ngena perau nuju ngagai menua sida kin. Tujuh hari tujuh malam baru datai ba pendai sida ba menua bias panas din jauh menua orang nya ukai bulan-bulan jauh. Udah tiga hari tiga malam. Kendawang enggau Rukam ke bekayuh nya tadi enda ngetu-ngetu siang bekayuh malam tinduk seduai ba perau. Au bekayuh dani hari siti baka nya ga bekayuh sehari-hari nya nadai berasai lapar nadai berasai aus tak bekayuh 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 meh seduai mai ati ke pedis sereta penuh benci sereta dendam. Sigi nadai ngira bukai sigi ka bebalas ke pemati sida serumah. Dia deh malam kelima seduai alu nuntung ga ba perau seduai ba tebing kerangan dia. Laban hari nya udah ka malam benung seduai ke jenak tinduk malam nya dia tenda mukai mukai tak tedani seduai laban ke nyau bisi ninga munyi orang ngambuh duku tunga ngagai tinting bukit kin. Dinga tak bekeranding ja bunyi orang keti nama nya ngambuh duku. Malu duku ngena tukul. Apu bisi menua orang ba ditu pia unggal. Nama nya tak munyi orang ngambuh pia ku Rukam. Iya nelai aaa keti nama nya kendawang. Enda nemu au enggau enda patut deh sida ari menua bias panas nya ngenyauh nyauh nya ketinting bukit kia ngambuh. Eh aram tua ngabas kin nentu ke nya. Pia ko kendawang. Malam laban ke sigi terang bulan. Nya alai nyamai seduai bejalai. Datai seduai ba tinting bukit dia, dia seduai tau meda siti langkau enda besai. Au sigi alai langkau orang ngambuh gaya. Nya seduai tau meda siku lelaki sei amai dep peda seduai ari belakang. Benung kiruh bendar nenchang besi nyadi ilang. Pemesai belakang orang nya diperatika seduai bisi dua depa. Benung seduai engkila ke petuai ngambuh nya tadi ari belakang nya bendar amai gaya dipeda. Dia tak tekenyit seduai ninga petuai nya ngangau. Bah ni ilang seduai di Kenawang Rukam uji beri kitu keh ku nguji ni ke penajam iya. Ti agi tumpul agi ku nyepuh ke baru. Pia ku apai tuai nya. Tekenyit seduai iya weh ninga apai tuai nya tak nemu nama seduai iya. Ooh nadai utai kelalai agi tua tu. Apai tuai nyudah dulu ngelala tua. Arap meh mansang agi iya kin ngenjung ngilang tu. Pia ku Kenawang ke madah agi Rukam. Rukam tu di ari belakang Kenawang aja seduai palu muka tangkin ilang sereta seduai datai ba mua apai tuai nya mua sepiak kiba endur ari petuai ke duduk ne tadi Kenawang pan lalu nyua ke ilang iya. Peda seduai mua apai tuai nya tadi tan nyelai asai ke nadai kala seduai meda apai tuai nya pengelama udah idup ba dunya. Ngeli iya betaring dua ayan ari atas lalu mata iya melut segala besai. Dada petuai nya ngeruang bebara api dipeda seduai. Betis enggau lengan bebulu. Sereta petuai nya nyintak ilang kendawang lalu duji ke iya ba bulu lengan iya. Peda. Enda putus bulu lengan petuai nya. Ansar ke petuai nya baru betapak jari iya ilang kendawang nya tadi enda ga telih nadai bedarah. Tak baka nyayat utai ngapa, ku iya. Udah nya mata ilang kendawang nya pan lalu digenggam petuai lalu pichit peda tak semetak semetik munyi mata ilang kendawang peda tak lalu patah anchur baka kacha labuh ke batu. Pia mega ilang rukam sekali petuai nya michit semetik alu patah. Tudah ke nawang enggau rukam. Enda nemu ka jaku nama agi tebengap bengap bengap seduai iya. Baka ke enda pechaya enda arap ilang seduai tak tumpul ba petuai nya. Ooh nadai utai ke danjung laban munsuh ilang seduai ti tu. Munsuh ke deka dilaban seduai nya ukai mensia sengapa nya. Tuai kayau ke benama Reboam nya setengah antu, setengah jelu, setengah mensia. Ti ilang sengapa ilang saja sigi enda teputus kepala iya. Eh nganti enda lama seduai. Nganti aku tembu ngambuh ilang seduai dulu. Dia meh seduai duduk nginsap dulu seduai. Pia ku apai tuai nya wai. Peda api nyu mau daun api nyu melap melap munyi apai tuai ke nempa besi nyadi ilang nyu semuti ke enda bengal pening ke nawang seduai rukam ke ninga ke ngambuh nya tadi. Kira meh tekah sejam pia peda ilang ke nawang seduai rukam temu. Jauh besai sereta panjai agi ari ilang asal seduai iya wai. Iya ga bekilat, iya ga tajam. Tu ilang seduai. Enda sebaka enggau ilang orang bukai. Laban maya aku ke ngambuh ilang seduai tu tadi, dia aku bisi nyampur utai ba dalam ilang seduai tu. Diatu seduai anang irau. Laban mata ilang tu udah chukup tajam ulih ngenelihka tubuh Rebuam. Tang seduai ingat bisi siti abi ti ulih ngasuh Rebuam tu mati. Iya nya abi ke mata ilang seduai ba tengan belakang iya. Lalu ulih ke seduai tulang belakang Rebuam. Nya baru iya mati. Taja pan pala rebuam nya putus udah dipumpung seduai, enti tulang belakang iya agi betampung dia utai ke ngarung tubuh iya agi ulih ngasuh pala iya idup sereta nyumbuk baru lalu rebuam nya deka idup baru. Alu iya ila deka bebalas baru ngagai menua kita kin. Nya alai utai ke ulih ngasuh iya mati amai-amai tulang belakang iya. Radang dua di belakang iya luntun ambi bai pulai. Nyadi ke nawang rukam ngagai ke seduai alu enda nemu ga sereta alu enda ngelala sapa aku ke bendar. Nyadi aku tu tuak ke nulung ini manang Empulu Senggang. Empai lama baru udah mantu iya munuh buyu ke nunang anak dara tuai rumah ke benama Manji nya. Aku ke digaga ini manang ke benama Antu Gading Panas Kuning. Baka perenching bunga besi nya ga sepit api gila gundi pengetis kaki simbang terabang bejalai selilit nisau langit besabung gelang. Ari tu agi jauh malam. Tinduk dulu meh seduai ditu Kenawang Rukam. Tumu pagi pegila baru seduai mupuk bejalai baru. Tang seduai anang ngena perau agi laban menua nyu semak ka datai da ngaika seduai betemu enggau orang ke ba sungai. Laban tuju seduai sigi ka ngagai pengkalan tuai munsuh ke benama Rebuam kin. Nya alai, ari bukit tu seduai pegila. Tak jurus aja seduai anang limpang ke bukai. Kira lemai baru seduai datai ba tinting bukit ari atas rumah panjai sida Rebuam ba bias panas din. Seduai anang alit ati. Taja pen seduai datai ba din lemai ari tu, ari endur keduai di diatu. Lemai seduai di datai din. Tang menua sida enda malam enda petang. Menua sida tetap terang baka selama. Nya meh menua sida nya dikumbai bias panas. Mata panas sigi manchar ke menua sida nya belama. Mina enti maya malam baka tu dia menua sida nya enda entu terang ngiga enda baka kitai ke meda tengah hari raya. Baka kitai ke meda baru ka kerebak tawas ayas-ayas nya tang bisi dipeda. Baka nya belama meh penerang menua sida nya enti lebuh malam. Pia ku Antu Gading nya wai bejaku madah ngagai Kendawang seduai Rukam. Au nyau dipandak ke kitai jerita pengudah seduai ke tinduk ba dia nyandih ba bandir kayu enda berasai ari pentawas. Lebuh maya Kendawang enggau Rukam ke dani nya tadi Dia seduai te nadai meda langkau eka alai antu gading ke ngambuh ilang seduai dia malam tadi. Utai nya dia terepa babas kampung puang. Tang taja pia seduai enggai mayuh jaku laban sigi nemu utai nya sigi antu au demalam tadi ke mantu seduai iya. Kendawang enggau rukam pan lalu mupuk ga bejalai baru nengah kampung puang nya. Nitih utai ke dipadah antu gading nya demalam, tak jurus aja ari bukit nya anang limpang ke bukai. Aaa bejalai meh seduai besari-sari nya ko jerita bukit tiki sungai dipansa babas dirembang tinting dilawa dia mansa ai sungai ngetu ngirup dulu udah nya mupuk ga baru. Enda berasai, seduai pan lalu nuntung ga ba atas tinting bukit ari atas rumah panjai sida munsuh ke benama Rebuam. Ba menua Bias Panas, peda rumah panjai chukup iya pemanjai manjai-manjai lebih 300 pintu betampung sema ku jaku, ku jerita. Ba tengah-tengah rumah panjai nya bisi siti rumah. Ke chukup iya besai baka meligai istana dua ringkat. Kenawang enggau Rukam sigi nemu nya sigi rumah tauka bilik raja sida iya ba menua nya ke benama Rebuam. Seduai lalu duduk nengkila ke rumah nya ari atas bukit dia sambil ke belelak. Baka ni ketua tu deka ngepun ke pengawa tu lagi unggal? Pia ko Rukam nanya Kenawang. Emm nadai nya beleman deh. Tak tunu meh rumah munsuh nya. Awak ke sida ambis mati dempa api. Barang sapa ke pansut ke tengah laman sigi alu betachah enggau tua. Seraya ke nganti tua besatup enggau rebuam legi di nunu ari ulu aku nunu ari ili. Udah nya baru tua nunu ba tengah rumah. Udah nya semua kayu api sida ke bisi ba baruh rumah perau sida iya ramu seraya tunu tu magang-magang. Aku sigi enda ngalau ilang ke udah dikambuh entu gading tu sigi udah temu tua empa. Enda baka ilang kitai mensia ngapa tu. Nya alai tua legi alu nebang tiang rumah sida. Tak ni neka ulih ditebang tua meh. Udah tua betemu ba tengah-tengah nya baru tua nganti tuai kayau sida pansut. Laban tuju tua kitu deka bebalas ke pemati kitai serumah. Pulai enda pulai tua ari menua tu mesti mai pala rebuam ngagai tuai rumah seligi kitai kin. Udah tentu bala sida serumah begau alu nurun ke tanah memagang laban ka ngiga sapa orang ke nunu rumah sida iya. Nyadi maya nya tua alu niki ari tangga ujung bilik tuai sida rumah nyin. Ari pintu ujung bilik tua tama ngiga rebuam. Sida ke betanah din awak ke kapa ne sida begiga ke munsuh ku sida iya nya. Pia ko Kendawang madah ngagai Rukam. Rukam mina ngau ke Kendawang aja dia meh seduai iya duduk nginsap gali belelak ari maya nya ti nitih ke iya sigi udah petang tegayam malam. Tang meh utai nya dia tak agi terang. Mina enda terang iga baka ke benung siang panas mina tak senaya senaya bias panas aja ke nerang ke utai nya dia. Nemu kita bala peninga. Baka kitai ke meda jam nyudah ka pukul lima setengah pagi ka pukul enam ke nya iya. Au enda tentu terang tang bisi dep peda. Kenawang seduai rukam alit bendar ati laban nya meh keterubah seduai meda menua ke siang aja nadai malam. Dipending ke seduai agi bisi munyi nyawa orang berandau ba ruai. Anti aja meh. Nyentuk ke nadai nyawa orang agi ba ruai nya baru sida serumah nyudah mulai kediri au mupuk ninduk kediri empu. Kira meh umbas iya pengelama seduai ke nganti ba dia dingah rumah panjai bias panas rumah panjai sida Rebuam pan alu sunyi tengkelap nadai engkeretik nadai didinga utai agi. Kira menyau dini ari dalam ti baka ba menua kitai ditu. Dia seduai pan lalu berengkah nurun begadai-gadai ari atas bukit nya tadi enggau naka penyimat. Enggai ingar, enggai ke didinga orang. Sereta seduai datai ba baruh rumah dia rukam. Alu tinggal ba dia iya. Nyadi Kendawang alu nyau ga belawa ke ujung setak kili kin. Sereta Kendawang udah datai ba puting setak dia iya lalu ngidup ke api ka dikena iya nunu rumah. Meda api Kendawang udah idup nya baru Rukam ngidup ngapi ngiya ga. Aaa seduai pan lalu berengkah ga betunu ke rumah sida Rebuam. Idup ke seduai api tikau ke atas kin. Laban ke sigi batap ke daun kajang, nya alai bangat tak nadai lama api alu nyerarai. Tambah ke mega maya nya ribut betul bendar benung balat pepuput malam nya. Semua utai ba baruh rumah dia ambis tunu kena wang enggau rukam. Udah nya tadi tiang rumah nya perlu tajar seduai ngena ilang ni ke tengkerap, ni ke labuh, ni ke abis singit menya tadi. Peda enda lama udah nya. Tengah laman nya dia pan lalu terang laban api ke mau makai atap rumah. Peda api tunga ari puting setak ili enggau ulu baka ke sepu ku jerita. Dinga ke enda lama udah nya munyi nyawa orang pan lalu begau rerauh madah ke rumah angus. Nyadi tunga ari ulu tunga ari rukam lima iti rumah endang sigi udah tengkerap laban ke pantap iya magang-magang tebang laban ke tajar iya magang-magang ngena ilang iya. Semua tiang rumah lima iti tadi tajam ga ilang nya. Tak nadai beleman sekali iya miau peda lalu putus. Pia mega enggau kendawang sepuluh iti uhh pintu rumah nang sigi udah tengkerap labuh ke tanah kia. Utai da baruh rumah abis tunu duai magang-magang. Nya meh sida ke pansut ke ruai da wai. Nyu enda entu ka nyadi ngindik gelegar wai laban ke nyau berangat laban api ari baruh rumah udah tinggi makai ruai. Bisi keda gelegar nya nyu udah bebara api. Nyu mirah. Ba dia tadi pedis amai sida serumah nya ka madam ka api makai atap enggau baruh rumah. Ka pansut keruai, papa enda alah dindik laban ka angat. Enda pansut, sida ga mati dempa api. Au ti enda tepadam enggau jampat. Nya meh ko jerita wai. Mayuh amai sida iya luput laban asap ke nyu tama bilik. Bala sida ke laki alu ngambi terabai enggau ilang. Alu ngkechit tengkah tengah laman din. Laban ngira munsuh sigi udah datai nyerang rumah sida iya dia. Tang nadai ga sida iya meda ninga munyi munsuh manjung bekerauh ti ngelama tu sigi manjung munsuh sebedau ngalah ke rumah panjai. Udah meh semua sida ke laki-laki nya tadi udah betengah laman dia. Penuh tengah laman sida nya dia tadi laban bala lelaki sigi ngadang diri ke pantap enggau munsuh lalu ngetan ke rumah. Tang sida lalu nadai meda siku pen munsuh bisi betengah laman nya dia. Nya alai sida au nadai anggap ke bisi munsuh datai. Tang sida iya ngumbai, angus nya sigi nyadi ari rumah sida iya empu. Dinga ke bala nyawa sida indu beterauh minta ambi, minta bantu, minta tulung dalam bilik din. Au ninga pia alu nyau baru ga bala sida ke laki-laki ba tengah laman nya dia tadi. Belawa niki ke rumah kin mantu sida ke ba dalam rumah din. Nyadi diatu, kitai ngelengkaka sida ke nyau begau laban penusah angus nya tadi. Kitai ngenang kendawang seduai rukam. Nyadi, lebuh maya orang lelaki sida serumah dia ke begau nurun ke tengah laman kin laban ke ngumbai bisi munsuh datai nyerang ngalah ke rumah panjai sida iya. Maya nya, Kendawang seduai Rukam sigi udah belalai ba tangga ujung bilik tuai rumah sida rumah panjai dia ke benama Rebuam. Iya meh orang udah nurun memagang tengah laman kin dia Kendawang alu mai Rukam niki ari tangga ujung bilik. Sereta datai ba pintu ujung bilik, sepi Kendawang udah telenga ke orang enda tambit pintu ujung bilik. Peda ari jauh belawa-lawa siku ulun rebuam. Bebaik ke genuk ka merebuk ke ba tajau ujung bilik dia ngulih ke ai dikena iya madam ke api ba ruai din. Sereta ulun nya tadi datai ba ujung bilik. Dia kena ngadang diri tudah tuai tangkap Kendawang ari belakang. Peda mata ilang sigi udah dilempai kendawang ba rekung. Tak nadai daya agi tudah tuai ka ngelaban laban ke sigi nemu diri empu mati pumpung munsuh. Dini raja kita belalai diatu? Pia ko kendawang. Ulun nya madah ke pasal Daudin. Pengudah ke nemu dini alai Rebuam dia pala munsuh pan lalu putus ga laban mata ilang kendawang. Kendawang pan lalu nyau ga iya belawa-lawa napat ke sadau. Pia mega Rukam. Entudi ari belakang. Sereta seduai datai ba sadau. Dia seduai nyunda nemu ni jalai ka niki ke atas kin. Laban ari sadau nya bisi siti dagi tangga nuju ngagai meligai ke tinggi agi ari sadau nya. Tang enda nemu siti ni pintu iya laban bilik ke besai sereta mayuh pintu. Peda enda lama udah nya alu niki ulun rebuam tiga iku endang sigi udah bebai kilang enggau terabai. Laban sida iya tiga meda meda uhh nawang enggau rukam tu niki ke sadau nya deh ketitih sida tiga nya. Aaa sida pan lalu pantap. Ngeba sadau nya dia, Kenawang pantap ngelaban dua iku munsuh Rukam ngelaban siku munsuh. Nya meh ko jerita ni ke munyi orang ke begau ba ruai din rauh-rauh mai bepadam ke api ke majak udah nyerarai. Ni ke munyi sida ke pantap ba sadau dia. Kenawang enggau Rukam tu. Ukai ga seduai tak mai penemu ke puang datai kia. Nya meh seduai berani datai kia bebalas laban penemu bebunuh bepantap penemu jari sigi udah bisi lengkap genap. Tambah mega nya ukai keterubah seduai enggau orang ngayau. Lama mayuh udah suah enggau orang ngayau. Tang ke sekali tu seduai iya ka penda. Dua iya meh mansang orang bukai dah mati megang ba rumah sida iya suba. Tak nadai entu lama sida pantap ba dia tadi kena wang laban ke sigi sikar. Peda udah ngoya charik perut munsuh. Amat tepambur charik gelung perut nang sigi udah enda begulai enggau perut agi. Dintun kena wang alu ketas iya. Ni alu ga garing mati ningkap ba dia munsuh. Siku da agi munsuh ke pantap enggau Kenawang pedis amai ko jerita laban ilang Kenawang. Sigi meruan ba perut munsuh siku nya enggau iya pantap. Au nyadi ilang Kenawang tu rejang iya agi perut munsuh nya tang sigi sengaja enda dichabut iya enda tarit iya. Dia jari kiba Kenawang penelu nyekak rekung munsuh nya tadi. Nya metudah munsuh nadai jalai deka ngelaban agi perut udah direjang Kenawang ngena ilang rekung udah gechekak Kenawang. Nyu rapas-rapas meseput tudah tuai. Dia Kenawang penelu nanya munsuh iya. Padah ka aku, siti ni bagi pintu jalai niki ke meligai kin ke alai tuai kita rebuam nya belalai. Jampat padah ka aku diatu. Pia ko Kenawang. Tudah munsuh nya tadi alu nunjuk ke siti pintu mua ari sepiak kanan sida ke berekak nya dia. Pengudah Kenawang nemu siti ni pintu niki ke atas kin. Dia Kenawang pan alu ngendun nilang iya eka agi lekat ba perut munsuh nya tadi. Peda alu disambar ke iya ngagai pala munsuh nya neh peda alu terebai ga pala munsuh enda begulai enggau tubuh agi. Sereta nya mega munsuh ke besatup enggau rukam tadi pan alu rebah ga mati charik perut laban iya. Peda lengan rukam alu bisi abi mata ilang laban munsuh. Kenawang pan alu nyau ga nuju pintu ke tunjuk munsuh nya tadi. Sereta iya datai ba pintu nya. Laban ke isi sigi udah angat bai bebunuh. Dia deh pintu enta agi tak lu tumpu ke nawang. Peda tak lu terumpang tudah pintu nyu nadai nemu temu gamal. Peda ke nawang amai bisi siti tangga nuju ngagai bilik ke atas kin. Seduai pan lalu nyau ga belawa niki ke atas kin. Sereta seduai udah datai ba atas din peda Munsuh kendang sigi ka dibunuh seduai ke benama Rebuam. Endang sigi udah duduk jejangah nganti penatai Kenawang seduai Rebuam. Meda pia, pengudah Kenawang enggau Rebuam tama ke bilik meligai ke besai nya tadi, dia Kenawang pan lalu nambit pintu nya sambil lalu bejaku. Aku sigi enda pansut ari bilik tu ngapa. Sagi aku bedau bulih pala di legi Rebuam. Pia ko Kenawang wai. Bejaku sambil iya muka sarung ilang iya ti tangkin iya ba punggung iya lalu sandih ke iya ba pintu penama. Dia Kenawang pan lalu nyarik ke sirat iya mimit. Dikena iya nanchang jari iya ke megai ulu ilang ambi enda tebeleka agi sambil iya bejalai nuju ngagai Rebuam. Rebuam ke duduk nya tadi pan iya lalu bediri. Laban Rebuam tu baka ke ulih ngasai, ngasai ke bisi lain mimit ke nawang tu peda iya. Ari perening mata ke nawang tu aja Rebuam sigi nemu ke nawang ukai bansa mensia ke nemu takut ke orang. Iya mega ulih ngasai ke pengingin ati ke nawang ke ka munuh iya nya pan dalam amai, bedendam bebenchi amai berupai dipeda ari mua ke nawang. Diumba ke tubuh ke nawang sigi besai sereta tinggi. Tubuh iya burak manah, dada iya bidang isi besental. Mai Rebuam tu nemu sereta ulih ngasaika semua utai nya. Laban Rebuam tu setengah iya antu, setengah iya mega jelu, setengah mega iya mensia. Nya alai iya ulih macha ti Kendawang. Pengangat tubuh Kendawang aja pan ulih diasaika iya ari ke bediri nya. Mayuh mensia bukai tauka munsuh bukai. Pama sida iya meda Rebuam sigi takut sereta mayuh surut pama meda Rebuam. Tang meh bebida enggau Kendawang. Iya enda surut tang iya mansang. Peda enda lama udah nya dia Kendawang pan lalu kechit sereta miau kilang ke atas. Sereta Kendawang tu udah terengkah ba Rebuam ke agi bediri degi-degi enda ngadang tadi, dia Kendawang pan lalu mantap ngajar kilang iya ngagai Rebuam nya tadi. Peda Rebuam jampat iya kechit wai nyilat ilang Kendawang ke tisi. Sekali telu pelanting tu udah rukam ke agi degi-degi ba mua pintu kena nemu utai nya tadi benung merati Kendawang ke kechit nya. Utai nyu kelalu jampat nyadi nyentuk ke Rukam au nadai meda Rebuam ke datai lalu numpu dada Rukam nyi tak sekali engkesap jampat kilat utai ke nyadi ba dalam bilik nya. Peda udah Rukam melempai ba dinding penjan din tebatuk-batuk tudah tuai. Rebuam pan iya lalu ngambi ilang kayau iya. Peda tebaru ka ngalih Rebuam nguji ngiga dini alai Kenawang nya tadi. Peda kaki Kenawang pan betul bendar terengkah ba mua Rebuam nya Rebuam pan lalu telentang ke belakang pengudah bekau kena tumpu Kenawang nya tadi. Meda pia angkat baru ga Rebuam tu lalu kechit sambil ngamang kilang iya ka mantap Kenawang. Laban ke sama sikar, mata sama jampat, pending sama lansik, jari sama laju. Dia ke Nawang pan alu ngetan ke pantap ilang rebuam ari baruh. Jari kiba ke Nawang pan alu mukut mua rebuam sereta nya rebuam pelenting baru ga. Tang sempat ke kaki rebuam tu sebedau telentang tadi dibukut ke Nawang, kaki iya alu numpu dada ke Nawang. Seduai pan sama tepelanting. Kenawang tepelanting ke belakang kin, pia mega Rebuam tepelanting agi mua tisi penjan. Alu besatup baru ga enggau tudah Rukam ke baru udah ngangkat kediri nya tadi tepelanting bekau ke tumpu Rebuam nya keterubah tadi. Peda kena baru ga tudah Rukam ko jerita. Alu teduduk-duduk tudah Rukam tegali-gali iya dia ngetat ke pemedis. Meda pia Kenawang ai angkat baru alu bejalai belubah-lubah nuju Rebuam. Nyadi maya nya Rebuam nyau ka bebali tubuh iya wai. Nyau setengah antu setengah da agi nyau bebulu. Mata Rebuam alu bebali bechurak mirah ngeli iya pan alu bisi ayan pansut taring. Kenawang angkat iya alu bejalai nuju Rebuam. Kati Rebuam bisi asai ditat ke di engka ngelama tu di enda tetemu ke orang ke berani ngelaban di. Tang sekali tu di besatup enggau orang ke benama Kenawang datai ari rumah Telok Langit nyin. Datai kitu deka balas ke pemati apai enggau indai enggau menyadi aku dibunuh kita empai lama. Pia mega bebalas ke kami serumah ke udah mati dibunuh kita. Emm nyu enda ingat aku tadi rebuang. Tuai rumah kami seligi ngirum pesan ngagi nuan. Iya mesan anang enda nyaga pengerai rebuang. Enti dih sakit alu alah ayu lalu ngujung kepala dih enda begulai enggau tubuh dih agi legi. Pia ko Kendawang bejaku sambil bejalai nuju rebuang sambil Kendawang tuchum ketawa meda rebuang. Kenawang tu mimit nadai meh takut ke Rebuam nya taja pen iya sigi nemu Rebuam nya ketuai munsuh sida ba menua bias panas dia. Pengudah ninga utai ko Kenawang nya tadi, nya deh baru Rebuam tu nemu orang ke datai lalu ngaga penyarut pengachau ba rumah sida dia nunu rumah sida nya iya nya bala rayat ari rumah Seligi ari menua Teluk Langit din. Enda patut aku baka kena arap laban ketemu aku. Semua rayat Seligi dah mati magang dibunuh tunu kami kelimpah ke agi tinggal iya nya aja meh tuan rumah Seligi nya aja. Baka ni ke ditu enda mati sekali ke ditu ari menua bukai kini. Pia ku Rebuam nanya ke Nawang sambil ngangkatka diri. Iya alit ati meda agi bisi rayat tuai rumah seligi agi bedau mati. Engka Petara agi nyangkung seput aku meh Rebuam. Nya kebuah ari kita ke ngayau ngalahka rumah kami suba. Kami duai unggal aku nyin nadai ba rumah udah undur kili. Enda ibuh deh nganti tuai kami datai kitu bebalas. Chukup aku aja danjung iya bebalas lalu mai pala dipulai ke menua kami kin. Pia ku Nawang bejaku. Pengudah iya ke abis bejaku nya tadi tak bedau sempat Rebuam tu ke nyaut. Peda ke Nawang pan lalu belanda ngelawa Rebuam sambil ngamang kilang iya ka mantap Rebuam. Nama deh seduai penalu betachah bepantap bedia kering sama bela kering laju sama bela laju sikar sama bela sikar. Peda enda lama udah nya lalu datai siku orang tama dalam bilik meligai kia alai Kendawang enggau Rebuam ke benung betachah bejamah amat pantap kiba kanan enggau pangan diri. Orang nya sigi udah megai Lang Kayau. Orang laki ke benama Barau. Nyadi lelaki ke tama ke tadi ke udah megai ilang nya ke benama Barau. Barau tu manuk sabung rebuam ti ngayau sigi Barau tu dulu. Dia deh pama utai nalah Barau nya deh baru rebuam tu mansang. Maya Barau ke datai dia Rukam sigi udah ngeleda. Rukam agi bediri degi-degi ba mua penjan nya dia tadi. Laban iya te nadai jalai deka mantu ke Nawang ngelaban Rebuam. Laban dua iku nya enda lama kia enda lama kitu peda udah bedin peda udah ditu kechit kiba kechit kanan. Nya kebuah Rukam nya enda nemu chara iya bekeni ka mantu ke Nawang nangi ngagai ke salah pantap. Tak ke mata ke aja meh seduai nya. Sereta Rukam meda barau tama dia, nya deh baru Rukam ada ne ngadang diri laban iya nemu barau tu sigi ukai orang sengapa laban ari gaya barau sigi temu manuk sabung rebuang. Dinga kena lama udah nya wai ba tisi din tepembar munyi utai. Dinding meligai nya nyu teberumpang kereja ke Kenawang seduai Rebuam. Seduai penalung kechit betitih ke pangan diri ke tanah kin. Meda seduai dua nya udah terengkah betanah din, dia Rukam enggau Barau pan lalu nyau ga kechit ke tanah kin. Maya nya Rukam sempat ga iya lalu nyingkau aaa keti menya sarung ilang Kenawang udah nya baru iya kechit ke tanah kin. Sereta datai ba tanah. Tak nadai nganti lama orang menua wai. Lalu bepantap bebunuh rukam enggau barau nya dia tadi ko jerita. Sida iya empat nadai peduli ke orang berumah kin eka agi begau madam ke api. Ko jerita. Sida ke sida empat ke belaban nya tadi sehari semalam. Nyu ngerampit dua hari dua malam. Nadai ngetu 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 laban kering sama kering. Laban ke orang ke kebal bela berantu meh nya tadi. Utai dikena chukup magang-magang. Rumah sida bias panas ambis retung dempa api. Semina tinggal tiang rumah aja ke agi kechuka tinggal retung angus. Orang ke meda sida iya empat ke belaban pantap enggau pangan diri enggai badu-badu nya tadi nadai siku sida iya berani mansang. Ditambah ke mega perengka dikena ngayau nyudah angus magang. Kendawang enggau rukam laban ke udah diasuh ini manang pulu senggang nusu batu perut ukui. Kenda mudah ngasuh seduai lapar sereta aus ikak lelak tulang. Dia deh seduai tak semampai tegar sereta kering laju belama. Jari kaki au kedar ke belama laban nadai berasai lapar nadai berasai aus ikak nadai mega berasai lemi tulang. Nyadi rebuam seduai iya barau. Nyu berupai amai seduai iya ke sereta lelak enggau lapar nyu lemi tulang menya tadi. Tang taja pia, seduai enda ga tumbang agi ngelaban. Nyadi maya nya, Rebuam iya sigi udah bisi bakal laban mata ilang kendawang. Alit ati Rebuam. Laban ketemu Rebuam, isi kulit iya sigi kebal. Nadai orang ulih tepantap ke iya. Tang baka ni ke ilang kendawang tu tak ulih tepantap ke iya. Benung ke belaban dia deh kaki kendawang lalu ulih tumpu ke pah rebuam. Nya ke ngujung ke rebuam lalu telentang ke belakang peda lalu laka-laka tudah rebuam. Nyau kela-kela rangap-rangap aus ka ngirup ai. Rebuam enda lalu angkat laban ke bai lelak. Nah, kati gaya Rebuam agi dapat asai dik. Ti agi dapat angkat meh. Alai tua ke berekak baru. Tang ti di enda dapat agi ngelaban aku. Ngali kediri ke di dia. Ambi aku mumpung pala di. Pia ku Kendawang wai. Kendawang endang agi bediri rega-rega nadai lelak lalu. Rebuam pengudah ke ninga jaku Kendawang nya tadi pedis bendar ati iya. Kendawang nya dipeda iya tak nadai nemu lelak ika lapar tak agi kering baka keterubah seduai ke berekak. Tang Rebuam nyau ngasai kediri nyu lemi tulang. Ka iya enda angkat ngelaban iya ga mati. Ka iya angkat tulang ga lemen. Meda pia Rebuam pan lalu nguji ngenuduk kediri. Uhh. Sagi aku idup, aku sigi enda mudah nyerah alah pia ku Rebuam. Iya pan lalu bediri betungkat ngena ilang iya dikena iya ngangkat kediri. Au meh enti pia. Ti pia ngadang nuan Rebuam pia ku Kendawang. Sereta iya badu nyebut nya tadi dia Kendawang pan lalu belawa ga baru nuju Rebuam ke agi degi-degi dia tadi kaki Kendawang pan lalu nyelinting dada Rebuam. Tak baru ka terengkah kaki Kendawang ba dada Rebuam dia Kendawang pan alu tepelanting. Alu pantup bepun kayu sigi. Umbas iya penyauh iya tepelanting. Meda pia, Kendawang pan lalu angkat baru laban ka nemu nama utai ke numpu iya nyentuk ke tepelanting nyadi-nyadi nya. Sekali Kendawang meda, siku antu tak chelum bebulu mata mirah dilah nyelur bedarah. Nemu nya tuak ke nyaga ngarung nulung tubuh rebuam nya datai ke iya mantu rebuam. Meda nya antu ke nulung rebuam dia ke nawang lalu mansang. Mansang belanda ngenegar-negar kechit lalu ka mantap pala antu nya ngena ilang iya tang meh bedau sempat ilang ke nawang tu terengkah ba pala antu nya tadi dia antu nya pan lalu tepelanting ga ke seberai kaki bukit kin dinga berentum aja tanah bukit din. Sekali tak tekenyit ke nawang meda orang. Orang ke bediri regah-regah. Ba mua seduai Rebuam nya tadi, ba entara Rebuam enggau Kenawang nya, iya nya antu gading panas kuning baka perenching bunga besi. Nya ga sepit api gila guni pengetis kaki simbang terabang bejalai selilit nisau langit besabung gelang. Tuak ke nulung ngini manang pulu senggang bisi datai kia mantu Kenawang seduai Rukam. Meda nyeta antu gading. Gaga amai ati Kenawang bai. Tudah rebuam nyu renga rangap bengap bengap iya. Au iya nyu baka kena pechaya meda antu tuak ke ngarung iya tepelanting tumpu antu ke baru datai nya tadi. Nya ukai utai dilaban di nya Kenawang. Laban nya antu raya raya antu rana rana. Awak ka aku betundi enggau yakin dulu. Dik ditu. Ingat, utai dipadah ka aku dini alai nuan ngabi ke mata ilang nuan nya. Pia ku Antu Gading nya bejaku madah ngagi Kendawang. Pengudah ke bejaku munyi nya tadi, dia iya pan lalu lesap. Peda sigi udah terengkah ba bukit seberai nyin. Dinga utai nya din enda nemu agi ko jerita nyau duru-duru munyi guntur temepur. Haa pengudah ke ninga jaku Antu Gading nya baru ke Nawang nyu ingat ke tulang belakang Rebuam. Nya aja ulih ngalah munuh ke iya. Nama agi deh tudah Rukam au enggau Barau nyin seduai udah terengkah ke tebing ai kin pa pemalat seduai iya bebinsai binsah enggau pangan diri. Ambis perau kena seduai bepalu. Sida serumah laban ke nemu barau tu manuk sabung rebuam. Nadai berani ke sida iya semak barau, mantu barau. Tak diperati ke sida iya ari jauh aja meh barau enggau rukam tu ke belaban. Tudah barau tepipir ke kiba tepipir ke kanan tudah tuai ke kadang nya tadi tungkam peda enda lama telentang tudah tuai. Laban ke bai lelak enda ngetu-ngetu, bai ke perut lapar nyawa aus ika ka ngirup ai. Tulang lemi laban lalu nadai udah makai. Tang taja pia, Barau tetap agi ngelaban. Iya sigi mati idup ka munuh Rukam. Peda enda lama udah nya, pelanting tudah Rebuam tumpu ke Nawang. Dada Rebuam neritik darah bakal. Pia mega berang rebuam nang sigi udah muti kena ruyak pentap kena wang. Nyadi maya nya dada berang perut ngupah nang sigi udah bakal tubuh rebuam. Pedis amai ka nyeliah ke ilang kena wang laban kena wang nang seruran agi tegar baka keterubah duai ke bereka. Amat kering meh ditu ti pia laban tak nadai kala mata ilang tauka nyabur ulih tetelih bisi aku tu tang ilang nuan tu tak ulih tetelih ka aku. Enda lebu tuai rumah seligi nganjung nuan kitu. Seumur idup aku baru sekali tu aku satu pengurang ke amai amai kering. Pia ko Rebuam ga bejaku sambil ngangkatka diri ari ketelentang nya tadi. Sambil jari iya megai darah iya mampul darah ke pansut ari dada iya. Ooh engka dik bedau ngelala aku sapa Rebuam. Engka dik bedau nemu aku. Aku meh manuk sabung tuai kami ke benama Seligi. Ba iya nasib aku nadai ba menua maya kita ke datai ngayau sehari nya. Ti aku bisi ba rumah kada enda tumu agi tua besatu. Awak ke dik nemu udah tu orang ke enggau dik belaban diatu inya ke benama Kendawang. Kendawang bemata pedang chukup tuku udah ditenchang. Kendawang ke bejuluk kapar belayar tasik dalam tan ngelaban lelenggan alun gelumbang. Bujang tegar udu penyikar landik nurai terabai perang kah tebelian wi pugu tunggul kawi nyadi ke sulat ulu tulang. Pia ko Kenawang nyebut ensumbar juluk diri empu. Sereta iya udah nyebut ensumbar tadi lalu betambah ransing agi ga ati tudah Kenawang tu deka munuh ngelaban rebuam ke pengudah ati ke nyu gagit nyebut ensumbar iya nya tadi. Pengudah ke ninga utai ko Kendawang nya, Dana melut mata rebuam. Iya tenda nemu diri tak besatup enggau manuk sabung seligi. Lalu ensumbar Kendawang nya sigi nanda ke Kendawang tu orang ke sigi liat sereta tegar ati lebuh ngereja siti-siti bengkah pengawa kelebih-lebih agi bebunuh. Rebuam mega endang sigi ngasai ke pengering Kendawang tu jauh kering agi ari mayuh munsuh ke udah enggau iya belaban ngelama tu. Tak baru udah ngangkat ke diri tudah Rebuam tu. Sekali iya tak nadai meda Kendawang ba mua iya dia agi. Au meda pia lama Rebuam tu gegining ngiga kini ke tunga Kendawang. Engka nyudah lari pia ku ati iya. Sekali tenda mukai-mukai. Teberangat asai belakang Rebuam udah nya Rebuam lalu tetungkam ke mua kia baka ke tumpu orang ari belakang. Sekali nemu nya Kendawang udah bediri degi-degi ba belakang Rebuam. Alu mantap belakang Rebuam. Alu numpu Rebuam. Sereta Rebuam udah tungkam ke mua ke nyungkur tanah ke iya, dia Kendawang palu kechit ga terengkah berindik ba belakang Rebuam. Sereta nya mega tak alu dipantap iya belakang Rebuam lalu deradang iya ulih diruntun iya tulang belakang Rebuam. Udah nya pala Rebuam pan lalu dipumpung Kendawang ari belakang. Peda ni alu keching-keching darah pansut ari rekung Rebuam. Rebuam pan alu mati tekala nya mega ba jari Kendawang. Meda pia alu gegining Kendawang ngiga bakih iya rukam. Nyadi pala enggau tulang belakang Rebuam tinggal ke ba dia dulu. Kendawang palu nyau ga belawa-lawa ngagai tebing ai kin. Laban iya meda orang mayuh endar betugung tebing ai din. Sereta Kendawang datai ba dia, dia ita meda bakih Rukam ta nyau disepuh ke orang ba ai dia. Nyau berenik meseput tudah tuai sepuh kai angkat ke baru. Sepuh kai angkat ke orang baru. Nemu nya Rukam tu tadi udah mujur ngalah ke Barau. Barau udah tegaring ba dalam perau dia bangkah iya enggau pala Barau. Meda Barau udah alah mati tadi, dia deh sida serumah ke laki-laki alu mansang nyerang tudah Rukam. Nya umpa pemayuh tubuh mensia nyunda alah dikelari ke Rukam agi te nya dia tadi. Nya meh tudah tuai nyu nadai daya agi deka ngelaban pantap munsuh tubuh iya kebal enggai telih. Nadai chara bukai rendam ba ai. Nya meh udah chukup lama Rukam tu rendam sereba ai angkat sida baru ga tudah Rukam tu. Peda agi enseput tudah tuai rendam orang baru ga tudah Rukam nya tadi. Nadai penyadi nyadi lalu. Nyadi kena wang berati ke ulah munsuh nya ari jauh. Meda Rukam digaga sida baka nya tadi benung rendam munsuh dalam ai dia deh kena wang tenda chechamang nya. Tak belawa nurun ari belakang bukit ari rumah sida munsuh endur iya belalai nya tadi. Tang sebedau nya dia Rukam nasib iya tetepeda ke sarung ilang iya. Engka nya tinggal ke Rukam dia sarung ilang nya lalu tangkin iya baru ilang selit iya. Dia iya belawa lalu dibabut iya tiang sebatang ke udah angus empa api rumah panjai sida nya agi bebara mau berasap. Alu nya dikena iya wai biau ke biau ngagi bala munsuh ke benung betugung mayuh tengah laman deh nyentuk pendai kin. Peda bala munsuh tetap pepar ngelari kediri ke kiba ke kanan. Laban ngasai ke utai nyu berangat kena belakang, kena lengan, kena pala, kena betis sida iya. Nyu manjung manjung bala munsuh ngasai ke pedis angat laban bara api nya tadi. Sereta ke Nawang datai ba dia, dia iya lalu ngembat empat iku munsuh nya ngena uhh keti meh nya ke nyekak rukam ke ngenyak ke rukam dalam ai ke tadi. Peda lalu luput sekali iya merawai patah pechah pambar tiang kayu ke berapi nya tadi. Rukam alu ditarit ke Nawang ari dalam ai. Peda agi ga Rukam tu seput nakal bendar ga seput tudah tuai nya tadi enda luput-luput. Dia ke Nawang pan alu mai Rukam bejalai mansang ke tebing kia. Sempat ga Rukam tu ko jerita wai alu nyingkau pala barau. Iya ke udah dipumpung iya nya tadi ke agi tegaring ba dalam perau dia. Sereta Kendawang datai ba tengah laman dia, dia seduai iya rukam alu dikelingi munsuh. Nyin pala tuai kita rebuam udah putus din dipumpung aku. Ti agi bisi kita serumah ka nambah ke pala rebuam nya dibai aku pulai ke menua kami ba Teluk Langit din. Mansang meh kitu, ku ngulih pala kita nya. Baik bengkung penusuk antu pala aku ba menua din agi mayuh puang. Kengka ke sepuluh igi agi ulih alai aku nyelit ke pala kita nya. Mansang meh kitu. Pia ku Kendawang wai pejaku sambil nyintak ilang kayau iya alu nanam kaki kuda-kuda iya ngadang diri ka belaban bebunuh petechah enggau bala mayuh. Rukam pan lalu pia mega lalu nyintak ilang iya lalu bediri ari mua belakang Kendawang laban munsuh nyung ngelingi bisi ari mua bisi mega ari belakang. Ninga pala ketuai sida Rebuam udah putus dipumpung munsuh dia sida lalu tejanggal enda berani siku deka mansang deka ngelaban. Enti tuai sida iya aja enda ulih ngelaban Kendawang. Ibuh sebut ke orang bukai pia ku ati sida iya. Tudah barau pan udah ga mati. Aaa benung sida ba tengah laman nyedia tadi ke agi ke kakang kakang ke mansang ke enda ke mansang ke enda ka ngelaban enda ga nyadi dinga tak munyi utai ari atas bukit nyin. Tak nyau rentum-rentum munyi kaki bejalai tunga ke baruh kia. Sekali ke nawang enggau rukam meda, tak entu gading ke nulung seduai iya nurun ari atas bukit nyin. Nyadi maya nya, iya endang sigi udah bebali nyadi antu. Laban ke baru udah belaban enggau tuak antu ke ngarung tubuh rebuam nya. Antu nya udah mati dibunuh antu gading. Nya alai antu gading lalu nurun ga. Ka mantu seduai ke iya ngalah ke munsuh. Besai tinggi sereta jai gamal. Kitai ga nemu gamal antu ukai nya bisi ngemanah nih. Meda nyeta antu. Nya meh kenu ku jaku ku jerita sida ke ba tengah laman dia tadi pan talalu pep. Par ngelari kediri dalam babas kin. Nyau nadai temu penunga bisi nya nyemerai ngelayang ke seberai kin alu ngelari kediri ke babas puang. Bisi nya ngelari kediri ke kiba ke kanan enggau panjung panjung enggau rauh rauh madah kediri antu datai deka munuh. Nama deh nyau ambis meh sida nyedia au pepar ngelari kediri nadai siku agi tinggal. Ketinggal dia semina Kendawang, Rukam enggau Antu Gading aja. Meda pia, dia Antu Gading pan lalu mai seduai iya niki ke tuchung bukit kin. Sereta udah datai ba tuchung bukit, pala rebuam tulang belakang iya mega udah mega dibai Kendawang. Ari tuchung bukit nya tadi, Antu Gerasi Gading lalu ngasuh seduai mejamka mata. Sepi kena wang enggau rukam tak beribut balat. Asai ke tempuh angin kudi sema ku jaku. Dia enda lama udah nya seduai tang ngasai ke diri empu berindik atas batu. Perasai diri empu ba ai kaki duai asai kena ai. Nya udah kena wang enggau rukam buka mata seduai chelak ke. Pia ku Entu Gading. Sekali ke Nawang enggau Rukam enchelak ke mata tang meda seduai udah datai ba tebing ai sungai ba alai perau seduai ke ditinggal ke seduai empai lama. Dia seduai meda hari tak baru kerebak tawas. Baru ka teterang negaya. Tu nya udah manggai ngagai tiga hari tiga malam seduai ke berekak. Enggau rebuam enggau barau ba menua bias panas din nadai ngetu ngetu. Enti nitih ka ati aku sigi asuh ku bemalam dulu seduai ba ditu. Tang ini manang bisi madah ka aku seduai enda tau enda mupuk diatu mulai kediri ke rumah panjai kin ke rumah ini manang pulu senggang kin. Laban ba rumah iya din diatu bisi tuntung penusah. Pia ku Antu Gading madah ngagai Kendawang seduai Rukam. Udah nya Antu Gading tadi pan lalu aaa reti nama nya ngambi siti daun, daun nya pan lalu dilepi digaga digulung iya kauk ke ai dibacha iya sepu iya asuh iya irup Kendawang pia mega asuh iya irup Rukam. Pengudah seduai ke ngirup ai nya tadi dia seduai tak ngasai ke diri empu baru dani tinduk tak regas asai isi mata seduai iya. Tulang tak asai ke ni kitai madah tak baru dani nya meh tak asai ke regas nadai berasai lelak nadai berasai lapar pan nama semua. Seduai natau rindang sebelah rantau jalai anang ngetu ngetu tak lalu mupuk seduai. Pia ku Endu Gading ga madah. Nadai ku enggau maki nya ga gaya munyi pesan ini ba derumah din ka penda lalu mupuk meh kami duai tu aki. Kira ka meri terima kasih besai agi nuan. Laban ke udah mantu datai nulung kami duai sekumbang utai ke udah nyadi tu. Enti nadai ditulung nuan aki, iya peraba ka aku ka pedis amai kami duai ngelaban munsuh nya. Pia ku Kenawang ga madah ngagai Gading. Pengudah ke nyebut munyi nya, sida iya beserara dia seduai pan lalu nyau ga berumban-rumban mulai kediri bekayuh. Nadai ngetu. Siang bekayuh, malam tinduk. Kenya belama-lama, lima hari lima malam seduai ba rantau jalai. Hari ti kenam tumu pagi baru seduai nuntung ba pendai ini manang. Kendawang enda sabar ka mantai ke ngagi tuai rumah sida iya pala Rebuam. Pia mega Rukam ka mantai ke pala Barau ngagai tuai sida iya Seligi. Madah ke diri udah mujur bebalas. Tang lebuh maya seduai ke niki jalai penai ngelawa ke rumah kin. Dia seduai tak meda mayuh amai orang betugung ba rumah ini manang Pulu Senggang. Sereta enda jauh ari rumah iya, bisi mega api. Tak duru-duru pemau pemalat api nya enda nemu nama ti tunu orang ba api nya. Sereta seduai datai ba dia, niki seduai ke rumah laban ke rumah ini manang tu begantung. Nyadi orang mayuh tu mayuh betanah dia tengah laman dia. Tak tekenyit tebamba seduai aku jerita wai. Utai ke ditunga orang mayuh nya dia tak bangkai niang tuai rumah seligi udah gegaring mati enda nemu utai agi. Pala Rebuam enggau pala Barau tak nyaut beleka ari jari Kendawang seduai Rukam. Asai kena arap nama utai ke dipeda mata seduai iya. Iga ga bangat enda tanti penatai kami duai tuai. Tu kami duai datai kami duai udah pulai mai utai ke pinta nuan. Pala rebuam enggau pala barau. Tu mega ke tanda kitai udah mujur bebalas ke rumah kitai serang munsuh suba. Au gaga meh semengat nuan din meda kami duai pulai mai munsuh pala munsuh te pinta nuan tuai. Naka pengaga sida kitai serumah sida aki sida ini sida indai meda nuan datai ngundang sida yakin. Nadai ko enggau meh tuai nuan ngena ampit meda tai dibai kami duai pulai. Pia ko Kendawang bejaku nang sigi udah duduk. Semak nunga bangkai tuai rumah seligi. Tudah rukam iya nadai memunyi laban utai ka disebut iya sigi udah sebut Kendawang. Dia meh tudah seduai iya. Nyau nalah tat ke agi mata ngeritik ai mata seduai rukam. Kengka ketuai rumah seligi nya aja meh bala ti kemisi seduai iya. Orang bukai Nyau ga udah parai memagang. Nya ke tinggal nya ga parai. Sema ku jaku nadai orang ari rumah sida iya ti enggau seduai iya kelimpah ari tuai rumah seligi. Tang nadai kitai nemu ti petara udah nentu ke pemati kitai. Nyadi kena wang seduai rukam. Ko jerita lalu enggau sida ini manang bulu senggang niri ke rumah panjai dia baru. Ko ini manang nusi. Dua hari sebedau tuai rumah seligi mati. Dia tubuh iya nadai ditemu. Laban nama? Laban tubuh iya ditaban ke jelu ke nulung ke ngarung tubuh rebuam suba. Enti kita ingat bala peninga. Kai ne aku madah rebuam tu iya tulung antu tulung jelu. Antu ke nulung iya udah mati laban antu gading. Jelu nya tadi ke bebalas pulai kitu baru dasuh rebuam netau enda munuh seligi. Tang nasib ga laban ini manang tu ke sigi bisa penemu dia iya bejamah amat aaa keti nama nya ngangau kantu gading dulu nulung ngiga iya udah nya tadi baru nganjung seligi pulai jelu nya mayas chapan mayas chapan nyepan lalu dibunuh sida iya udah nya baru antu gading berumban ga mupuk ngagi bias panas kin mantu seduai iya. Nya meh kita ninga antu gading tu dudi datai enda seretai. Api ke mau dipeda seduai iya keterubah datai alai sida iya nunu bangkai mayas chapan. Agi kengka ke sehari enda luluh ko jerita enda angus. Dua hari tiga hari sida iya nunu nya baru bangkai mayas chapan nyeretung empa pemisa iya. Kendawang enggau Rukam alu nyerak sida ini manang pulu senggang tang seduai bilik kediri bilik kediri enda begulai. Orang ke nyadi tuai rumah sida iya ngiring rayat ba rumah panjai baru sida iya nya ke benama Entalang ke nyadi tuai rumah. Lalu sapit Entalang tu dipilih sida iya Kendawang. Sida serumah sigi milih Kendawang enggai orang bukai laban nemu bekeni pengering Kendawang tu. Lalu orang ke nyadi manuk sabung tuai rumah Entalang Kendawang seduai Rukam laban sigi udah temu empa pengering seduai iya ke udah mujur ngalah ke tuai kayau Rebuam enggau manuk sabung Rebuam ke benama Barau. Akai dai bala peninga puu sejam setengah sejam lebih kitai nya baru berentak ukai nama au cerita tu beri ku panjai sekali. Kebatang bendar cerita tu dikarang aki sengalang burung kitai enda panjai enti nitih ke dikarang iya cerita tu ambis ba senentang. Aaa keti meh nya kendawang ulih munuh mantap pala rebuam enggau aaa rukam ulih munuh barau. Abih iya naka nya. Nyadi laban nya nyu begantung deh aku empu macha pen nyu agi ka nanya nama pengujung nama tu nama nya begantung nya alai. Kampung ku baru nya meh kita ninga sida nyu pulai nyu tu nyu kin pia meh nya tadi. Awak ke nyamai baka kitai ke nepan bilun lalu penerengkah kitai belubah lubah terengkah da nya baru kitai ngetu baka nya iya. Au asai ka aku chukup cherita tu sejam lebih kena ngemantup ka ati kita bala peninga. Kengka ke ruai kitai dua tiga hari tu petang tegayam nadai tungkun ke aku lampu. Sigi baka nya au anang anu au seraya aku ngerikut cherita berandau meh nya tadi au. Nyadi cherita kitai tu ambis naka tu manah mai rindu macha. Aku ke macha sigi rindu rindang aku macha. Ngarap kita ke ninga pia mega rindu rindang. Anang leju anang bansu nyukung channel Pengau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga. Nyaja ari aku Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semat selalu. Terima kasih udah mending nyentuk kami.